Que Dieu paraît puissant, profond, majestueux. Tu charries en ton flot d'alluvions et glaçons que ton humeur farouche en tes berges arrache. Tu portes les échos des montagnes boisées, la haute forêt noire aux verts épicéas, quand Donauwetschingen réunit tes deux bras. Tu sembles trépasser quand près d'Immendingen, de perfides Avelles dans les tréfonds te plongent. Kreinbar Elta, lors de tes eaux t'abreuvant, t'évites l'agonie, ranimant ta vigueur. Quand ton lit développe un retour sinueux, tu parais à Schlogen, désorienté, perdu. Mais tu reprends ton cours en direction de l'est, vers ta mère à tendance nutritive manne, tout là-bas aux confins de la Russie neigeuse. Ton royal flot arrose Ulm et Sinmaringen, puis Linz et Mauthausen, puis Melk, Dürnstein et Krems. Lors viennent élargir l'Ens et la Trône, la Hens. Comme on voit une armée grossir les bataillons, quand de nouveaux soldats s'unissent à ses rangs pour sauver la patrie contre l'envahisseur. Dans ton monde bleuâtre aux opalines noires, tu fonds et purifies pareil magicien la verdâtre de l'Inn issue des pics alpins, la noirâtre de l'Is venant des marécages. Tu reflètes châteaux, palais et abbayes, mirant de leurs saillies, clochetons et donjons. Quand l'estival soleil fulgure au sein des cieux, ton bruissant cours paraisse au long de ses méandres, comme un char ronronnant près de l'âtre vermeil. Le joyeux paysan puise en ton flanc profond la pépite fluente élixir des primards. Le négociant recueille en toi ses marchandises. Les bœufs et les brebis divagant assoiffés dans la prodigue coupe étanche leur gosier. Mais quand vient le printemps soufflant sa tiède haleine, que la fondante neige enfle le terrain mouvant, tu grondes et rugis tel un tigre en colère. Tes vagues déchaînées s'abattent sur tes rives, ton flot t'agrippe et mord, déchire et déchiquette. Ports, appontements, quais, remblais, embarcadères, péniches et chalands, barges et bolosanes, brisées, disloquées, défoncées, pulvérisées, ne sont plus sur le sol que débris pitoyables. Ta naissance remonte à l'antécambrien. Tu jaillis quand Tétis féconda l'océan. Partageant, attachant les ethnies, les pays, n'es-tu conservateur ou bien distributeur? Borne séparatrice ou lien associatif? Par ton chemin liquide au rapide courant, s'échangent matériaux, denrées et provisions, traditions, nouveautés,
rites et conventions. Donao, jusqu'à nous, tu charries tes eaux vives, puis tu vas et t'enfuis là-bas vers Comarnau, la vaste plaine hongroise où ouvra tes flots sa voix. Tu lèches Budapest, Belgrade et Pensévol, tu franchis à Golubac et les portes de fer, l'étau cyclopéen des Balkans et Carpates. Puis délivré, tu flues vers Calafate, Swishrof. Tu n'étais près des monts qu'un mince ruisselé. Te voici plus encore, majestueux, fougueux. Tel né dans sa caverne un malingre lionceau, mais il grandit bientôt, mais il grossit, forcit, devient le puissant mâle arborant sa crinière. C'est alors qu'apparaît ton immense delta. Là, dans la vase enfouie, tu faiblis, t'amollis, ton instable courant se désagrège en bras. Puis lentement tu meurs, exténué, laminé, quand se dilue ton flot dans la vaste mer noire.